מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה, דף ל"ו, עמוד א'. לאמיר הייבן דף ל"ה עמוד ב', גאנץ אונטן ביי די צוויי פינטלעך, די לעצטע זיבן שורות. תנן האבן געלערנט אין אונזערע משנה, משאילין פירות דרך אריבה ביום טוב. א מענטש אויפן דאך האט ער דארטן ליגן פירות. יעצט ער זעט באלד גייט קומען א גאס, ס'וועט קומען א רעגן, ס'וועט קאלע מאכן אלע מיינע פירות. מאכט ער זיך א חשבון איך האב דא א לאך אויפן דאך, לאמיר דורך דעם אריינווארפן אלע מיינע פירות, ס'וועט אראפפאלן צום צימער אונטן, און אזוי די גאנצע סחורה וועט געראטעוועט ווערן. און אויף דעם זאגט מיר די משנה אזוי, הגם נארמאל ווייסט מען אויף יום טוב איז דא א פראבלעם פון טירחה, איך קען נישט סתם טון זאכן אלס טירחה, עובדא דחול, דו קענסט זיך נישט גיין דא סתם איבערארבעטן אויף יום טוב. וואלט דא געווען א צייט, גיי נעמען מיינע פירות, עס אדורכווארפן דעם פענסטערל, זאל אראפפאלן צו אונטן, דאס איז א טירחה, קען איך דאס נישט טון. און אויף דעם איז די משנה מיר מחדש זאלסטו וויסן, היות די גאנצע טירחה איז עפעס א שוואכע סארט טירחה, נישט עכטיג א שטארקע טירחה. נאך א זאך, דו האסט דא א הפסד, במקום הפסד בין איך דיר מתיר די שוואכע טירחה. די טירחא מועטת, דאס גייט מיר נישט אן, אויף יום טוב בין איך דיר מתיר, שבת נישט, אבער יום טוב בין איך דיר דאס מתיר. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, עד כמה? וואס איז די volume, וואס איז די שיעור וואס דו קענסט זאגן דאס הייסט נישט קיין טירחא, קענסט עס אדורכווארפן דיין אריבה, דאס הייסט זיך נישט מטריח געווען אויף יום טוב. פרעג איך דיר עד כמה, וואס איז די שיעור? אמר רבי זירא אמר רב אסי, ואמרי לה אמר רב אסי אמר רבי יוחנן, כאותו ששנינו, אונז האבן דאס שוין געלערנט, אונז האבן געהאט א ענליכע פאל אין מסכת שבת. די משנה אין שבת זאגט אונז, מפנין ארבעה וחמישה כיפות של תבן ושל תבואה, א מענטש קען זיך אויסליידיגן פיר אדער פינף כיפות, יעדע כיפה האט דריי סאה אין זיך, פון תבואה אדער פון תבן, מפני האורחים, האסט דא געסט וואס קומען, ווילסט מקיים זיין א מצוה? פיין דארפסט מאכן אביסל מער פלאץ, קענסטו גיין רוקן פיר אדער פינף כיפות. אדער נאך א משל, מפני ביטול בית המדרש, דארפסט האבן פלאץ אין בית מדרש, ליגן דא זאכן ארום, פיין, פיר אדער פינף כיפות, דאס מעגסטו אנהייבן צו רוקן. און אויף דעם וויל די גמרא זאגן, די זעלבע הלכה וואס איך לערן דארטן, אז איך מעג גיין רוקן פיר אדער פינף כיפות, וויל איך דיר זאגן די זעלבע זאך איז ביי אונז אויכעט, דאס איז די volume, אזוי סאך דאס הייסט נישט קיין טירחה, דאס מעג איך גיין טון אויף יום טוב. אויף דעם קלערט די גמרא, ווער זאגט דער צושטעל איז א גוטער צושטעל? ודילמא שאני התם דאיכא ביטול בית המדרש, דארטן בין איך מבטל בית מדרש, כ'בין מבטל א מצוה, כ'קען נישט גיין לערנען יעצט, פיין פארשטיי איך האט די משנה געזאגט, פיר אדער פינף כיפות דאס מעג איך טון, אבל הכא דליכא ביטול בית המדרש, לא. אבער דא, כ'בין דאך גארנישט מבטל. סך הכל דא האב איך א הפסד. איך זארג מיך פאר מיין געלט. איז ווער זאגט ווען דו זארגסט זיך אויף דיין געלט, געב איך דיר די זעלבע היתר, אפשר דארף מער מחמיר זיין אויף דיך? אי נמי לאמיר דארף מער פרעגן אויכעט. התם היינו טעמא דארבעה וחמישה כיפות שרי, דארטן פיר אדער פינף כיפות זענען okay, משום שבת, דחמירא. שבת, סקילה, חייב חטאת. הייסט אסאך מער חמור'דיג אין די אויגן פונעם מענטש, ולא אתי לזלזולי ביה, די מענטש וועט נישט קומען מזלזל זיין, פארשטיי איך זאג איך דיר פיר אדער פינף, דאס איז די שיעור דו קענסט נעמען. אבל יום טוב דקילא, אבער יום טוב וואס דו באקומסט מלקות, דאס איז נאר במזיד, אויב אזוי ואתי לזלזולי ביה, כלל כלל לא, אפשר קען איך נישט לערנען פון דארט און זאגן פיר אדער פינף כיפות, אפשר נאר ווייניגער. די כלל כלל, דא זעכער וואס זענען עס נישט גורס, ווייל די משנה זאגט איך מעג נעמען, אבער נעמען פיר אדער פינף און לערנען פון דארטן אפשר קען איך נישט. און זאגט די גמרא פארקערט אויך, אי נמי לאידך גיסא, התם היינו טעמא דליכא הפסד ממון, אפשר דארטן דווקא קען איך נאר נעמען פיר אדער פינף, ווייל וואס פארלירסטו? okay ווילסט מקיים זיין א מצוה, ווילסט גיין לערנען, ווילסט אריינברענגען דיינע געסט, okay פארשטיי איך פיר אדער פינף. אבל הכא דאיכא הפסד ממון, אפילו טובא נמי. אבער אפשר ווען ס'איז געקומען צו הפסד ממון, האבן חכמים געזאגט דא בין איך דיר מער מתיר, קענסט אפילו נעמען מער ווי דאס. און די גמרא למעשה קומט נישט אן צו א קלארע תשובה. פרעגט די גמרא לאמיר דיר נאך עפעס פרעגן. התם תנן, ביי די כיפות אויף שבת האט מען געלערנט אבל לא את האוצר. ואמר שמואל, שמואל האט מסביר געווען וואס מיינט עס אבל לא את האוצר, מאי אבל לא את האוצר, אבל לא יגמור את האוצר כולו, אז די פיר פינף כיפות ליגן דא אין דיין storage און דאס איז די לעצטע זאך וואס ליגט דא אינעווייניג, נעמסט עס ארויס איז דער פלאץ דא אינגאנצן ליידיג, אויף דעם דאס קענסטו נישט טון. פארוואס? דילמא אתי לאשווי גומות. ווייל דו האסט אויסליידיגן דיין אוצר, און אויף איינמאל זעסטו דא די ערד, ס'איז גארנישט אזוי גלאטיג ווי איך האב געמיינט, דא דא לעכער, דא גייטס אריין, דא דארף מען פאררעכטן, און אויף איינמאל מאכט ער זיך חשבון ווייסט וואס ס'איז שבת, ווייסט לאמיר דא צודעקן, לאמיר דא גיין פאררעכטן, לאמיר דא גיין מאכן בונה. און פארדעם זאגט מיר די הלכה דארטן, אז ווען איך מעג ארויסנעמען מעגסטו אבער פון די אוצר די לעצטע זאך דאס קענסטו נישט ארויסנעמען, ווייל איך האב א פראבלעם פון אשווי גומות. פרעגט די גמרא הכא מאי. דא די פירות וואס ליגן אויפן דאך, האב איך דא די זעלבע חשש? קען איך נישט ארויסנעמען אלעס פונעם דאך ווייל איך האב פראבלעם פון אש וגומות? און ער קלערט אזוי, התם הוא בשבת דאסור, קען זיין דווקא דארטן אויף שבת איז אסור, משום דחמיר. מ'איז מער חמור, וואס הייסט שבת? חייב חטאת, חייב סקילה, אבל יום טוב דקיל, שפיר דמי, אבער אפשר יום טוב וואס איז מער מיקל, וואס איז מער קל, אויב אזוי דא לאז איך יא. דאס הייסט אזוי, ס'וואלט געווען א קלער צו זאגן, שבת וואס דו זעסט זיך די עונש איז אסאך א העכערע עונש, חייב חטאת, חייב סקילה, קען זיין דארט האט מען געמאכט שפעציעלע חומרות און די הלכות זענען אויך אביסל מער חמור'דיג. מה שאין כן יום טוב וואס די עונש איז אביסל א שוואכערע עונש, וואס דו זעסט דו באקומסט נאר מלקות ווען ס'איז געווען במזיד, בשוגג באקומסטו גארנישט, אפשר די הלכות זענען אויך אביסל מער רילעקסד, און אויב אזוי גיין עס לערנען פון דארטן, אזוי ווי דארטן קען איך נישט אויסליידיגן קען איך דא אויך נישט, קען איך נישט מאכן קיין צושטעל. או דילמא אדער קען איך זאגן פארקערט, התם דאיכא ביטול בית מדרש, דארטן וואס ס'איז דא ביטול בית מדרש אמרת לא האט מען געזאגט ניין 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 טארסט נישט, אפילו ס'איז דא א פראבלעם פון ביטול בית מדרש, נאך אלץ האט מען געזאגט ניין דו מעגסט נישט, איז אוודאי דא, הכא דליכא ביטול בית המדרש, לא כל שכן, איז דא וואס מ'האט נישט דא קיין פראבלעם פון ביטול בית מדרש, אוודאי און אוודאי זאג איך דיר רבי איד, נעם ארויס די לעצטע, אויסליידיגן א דאך, אוודאי מעגסטו נישט, מה דאך דארטן טאר איך נישט, וואס איך בין דאך יא עפעס מקיים, ביטול בית המדרש, נאך אלץ מעג איך נישט, אוודאי דא וואו דו קומסט פשוט פאררעכטן, דו קומסט פשוט צו פארמיידן דיין הפסד, אוודאי קען איך נישט. פרעגט די גמרא נאך א שאלה. הכא תנן, דא ביי די פירות האבן מיר געלערנט, משאילין פירות דרך אריבה ביום טוב. די די לאך וואס איך האב אויף מיין דאך, דורך דעם אריינשטופן פירות אין דעם זאלן אראפפאלן אויף אראפ דאס מעג איך טון. ואמר רב נחמן, רב נחמן האט אבער געזאגט, לא שנו אלא באותו גג. דאס איז דווקא ווען די אריבה ליגט אויף מיין אייגענע דאך. אבל מגג לגג, לא. אבער צו גיין שלעפן פון מיין דאך אריבער צו מיין חבר'ס דאך וואס ער דארטן האט א לאך, דאס מעג איך נישט טון. ותניא נמי הכי, אין מטלטלין מגג לגג, קען נישט שלעפן פון איין דאך צום צווייטן, אפילו כשהגגותיהן שווין. אפילו עס איז א פלאכע דאך, נאך אלץ, איך מוז שלעפן פון מיין פלאץ אריבער צום צווייטן, דאס מעג איך נישט טון. פרעג איך דיר יעצט התם מאי, וואס איז דארטן ביי די שבת? איך האב דא די קופות אויף שבת אבער איך מוז גיין שלעפן פון איין פלאץ אריבער צום צווייטן, וואס איז די הלכה דארטן? הכא הוא דאסור, זאג איך דא פון איין דאך אריבער צו נעמען צום צווייטן איז אסור, משום יום טוב דקיל, ואתי לזלזולי ביה. יום טוב קוקט די מענטש אן ווי מער מיקל, אה, זעסט דאך, וואס איז די עונש? מלקות, okay, וועל איך ביסל מער מיקל זיין, זאג רבנן אז דו קומסט מער מיקל זיין דארף איך מחמיר זיין אויף דיך, און דו קענסט נישט נעמען פון איין דאך אריבער צום צווייטן. אבל שבת דחמירא, שבת וואס איז דאך אסאך מער חמור'דיג, ולא אתי לזלזולי בה, וועט דאך דער מענטש נישט קומען מזלזל זיין אין דעם, שפיר דמי, אפשר מעג ער יא גיין שלעפן פון איין פלאץ אריבער צום צווייטן, מעג ער יא נעמען פון איין דאך צום צווייטן. או דילמא, מה הכא דאיכא הפסד פירות, מה דאך דא וואס דא הפסד פירות, אמרת לא זאגסטו מיר ניין גיי נישט שלעפן פון דאך צו דאך, התם דליכא הפסד פירות, דארט וואו דו האסט נישט קיין הפסד פירות, לא כל שכן, אוודאי וועסט נישט מעגן שלעפן פון דאך צו דאך. און ווייטער האט די גמרא געקלערט, די הלכה וואס איך טרעף דא ביי די פירות, איז דאס אויך געזאגט געווארן לגבי שבת, אדער איז דאס נישט געווארן געזאגט לגבי שבת? פרעגט די גמרא נאך א שאלה, הכי תניא, לא ישלשלם בחבל בחלונות, אז דיין פענסטער איז נישט פלאך אויפן ערד, נאר עס ליגט אויף א פענסטער, אויף א זייטיגע פענסטער, און דארפסט אראפלאזן דא א שטריק כדי צו אראפנעמען דיינע סחורה, איז דאס קענסטו נישט טון, ולא יורידם דרך סולמות, אדער מיט לייטערן, קענסטו אויך נישט גיין אראפנעמען דיינע פירות פונעם דאך. התם מאי. וואס איז דארטן אז איך דארף צוקומען, איך דארף עס אראפשלעפן מיט א שטריק, איך דארף עס אראפנעמען מיט א לייטער, וואס איז די הלכה דארטן? קלערט די גמרא אזוי, הכא ביום טוב הוא דאסור, איז אפשר דווקא דא אויף יום טוב אסור, דליכא ביטול בית המדרש. וואס, ווילסט דיך גיין ראטעווען? אפאר דאלערס, אפאר פונט, אביסלע געלט האסטו מורא? פיין, נישט דא קיין ביטול בית המדרש, בין איך דיר נישט מתיר אזא סארט זאך. אבל שבת דאיכא ביטול בית המדרש, אבער שבת וואס איז יא דא ביטול בית המדרש, שפיר דמי, אפשר דארט לאז איך דיר יא גיין, קענסט קענען מקיים זיין גיין זיצן לערנען ברענג אריין דיינע געסט, אפשר מעג איך עס יא מאכן אנדערע אופנים. או דילמא, הכא דאיכא הפסד פירות, אמרת לא, מה דאך דא וואס איז דא א הפסד פירות, זאגסט מיר ניין, דורכן אריבער דאס מעגסטו נעמען, יעדע אנדערע וועג מעג איך נישט נעמען, התם דליכא הפסד פירות, לא כל שכן, אפשר דארט וואס נישט דא קיין הפסד פירות, אוודאי און אוודאי וועל איך נישט מעגן, און נאר דורך אריבער, אדער נאר דורך דעם פשוט'ן וועג דאס מעג איך טון, אבער אנדערע וועג קען איך עס נישט טון. און אויף דעם זאגט די גמרא די אלע קשיות האט ער געפרעגט תיקו, אונז האבן נישט קיין קלארע תירוץ אויף דעם, און למעשה איז נישט גמרא נשפט געווארן וואס וועט זיין די הלכה ביי די אלע פעלער. איז געשטאנען די משנה ומכסין את הפירות. האט מען געהאט אז ס'טראפט אריין ביי זיך אין שטוב, זאגט מיר די משנה קענסטו נעמען א sheet, קענסט נעמען א ליילעך, קענסט צודעקן דיינע פירות, כדי עס זאל נישט ווערן נאס, עס זאל נישט קאלע ווערן. אמר עולא, זאגט עולא, ואפילו אוירא דליבני. איך ווייס די משנה געבט אונז א משל וואס איך גיי דא צודעקן מיינע פירות. זאגט אבער עולא זאלסטו וויסן, די הלכה איז נישט דווקא געזאגט געווארן אויף פירות וואס זיי זענען נישט מוקצה. אפילו איך האב דא שטיינער וואס מען גייט בויען מיט זיי, זיי זענען מוקצה. אז דו ווילסט גיין זיי צודעקן, אוודאי רוק זיי נישט, נאר איך וויל נוצן א כלי און זיי פשוט צודעקן, זאגט עולא זאלסטו וויסן ואפילו אוירא דליבני, מעגסט גיין צודעקן א מוקצה זאך מעגסטו אויך גיין צודעקן, ס'איז נישט קיין חילוק צו ס'איז א זאך וואס איז נישט מוקצה צו א זאך וואס איז יא מוקצה. רבי יצחק אמר, רבי יצחק זאגט ניין. פירות הראויין. דווקא פירות, דאס זאגט מיר די משנה דאס קענסטו גיין צודעקן, אבער יעדע אנדערע זאך, דאס הייסט יעדע מוקצה זאך, אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן קיין היתר אז דו מעגסט גיין צודעקן מיט א כלי די מוקצה זאך. ואזדא רבי יצחק לטעמיה, רבי יצחק איז מסביר פארוואס, ווייל ער האלט לפי זיין שיטה, דאמר רבי יצחק, אין כלי ניטל אלא לדבר הניטל בשבת. ס'דא הלכות מוקצה. איך האלט ווי רבי יהודה. ס'דא הלכות מוקצה. און פאר דעם ווען איך מעג נוצן מיין זאך, מעג איך עס נוצן אויף ווילאנג איך נוץ עס אויף א דבר היתר. אבער גיין נוצן מיין כלים אויף א זאך וואס איז מוקצה, אויף דעם מעג איך נישט נוצן מיין כלי. און פאר דעם זאלסטו וויסן, דו ווילסט נעמען א כלי צודעקן יעצט א מוקצה'דיגע זאך, זאגט רבי יצחק טארסטו עס נישט טון. עולא געזאגט, ס'גייט נישט אן. מיין כלי איז דאך נישט מוקצה, וויל איך צודעקן א צווייטע זאך, גייט נישט אן וואס ליגט אונטער דעם, יא מוקצה, נישט מוקצה. מיין זאך וואס איך נוץ איז דאך נישט מוקצה, מיין כלי, מיין ליילעך איז דאך נישט מוקצה, קען איך צודעקן מיט דעם וואס איך וויל. אבער רבי יצחק זאגט ניין, דיין ליילעך קענסטו נוצן אויף א זאך וואס דו מעגסט עס נוצן, אבער נוצן א ליילעך אויף א זאך וואס דו טארסט נישט, אויף דעם איז נישטא קיין היתר, און פאר דעם זאלסטו וויסן ווען די משנה זאגט מיר פירות, מיין איך דווקא פירות און נישט קיין צווייטן זאך. און אויף דעם גייט די גמרא עס פרובירן זעהן, לאמיר ברענגען א ראיה, לאמיר אפפרעגן, לאמיר זעהן ווי וועם די הלכה איז דא, קען איך יא נוצן, קען איך נישט נוצן פאר מוקצה, וואס איז די הלכה? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, לאמיר דורכגיין אונזערע משנה. די משנה האט אונז געזאגט, מכסין את הפירות בכלים. די משנה זאגט אונז, חוץ דעם וואס דו מעגסט אראפווארפן פונעם דאך, איז דא נאך א זאך וואס הייסט נאר א שוואכע טירחא, אז דו ווילסט פשוט צודעקן דיינע כלים האסט מורא ס'טראפט דא אריין, ס'וועט אלעס נאס ווערן, זאגט מיר די משנה מכסין את הפירות בכלים מעגסט עס טון. זאגט די גמרא, קוק הער, קען איך דאך מאכן א דיוק פון דא, פירות אין, אוירא דליבני לא. די משל פון די משנה איז, פירות גיי איך צודעקן, פירות וואס זענען נישט מוקצה, אבער שטיינער, פון דעם רעדט נישט די משנה, ווייל שטיינער וואלט די משנה געהאלטן, זיי זענען מוקצה קען איך נישט נוצן מיין ליילעך, קען איך נישט נוצן מיין כלי צוצודעקן שטיינער. זעסטו דאך א ראיה פון אונזערע משנה צו רבי יצחק, און לכאו' איז דאס א קשיא אויף עולא. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין. הוא הדין דאפילו אוירא דליבני. אין אמת'ן אריין די משנה וואלט פונקט אזוי מסכים געווען אויך אז מ'רעדט דא פון שטיינער. ואיידי דתנא רישא משילין פירות, תנא סיפא נמי מכסין את הפירות. זאגט ער די משנה איז פשוט א המשך פונעם אנהייב. די אנהייב פון די משנה זאגט אונז משילין פירות דרך אריבה, און דארטן מוז איך רעדן פון פירות, ווייל דארטן לייגט ער נישט א זאך אויפן פירות, נאר דארטן כאפט ער אן די פירות אליינס. מוז מען דאך רעדן דארט פון א זאך וואס איז נישט מוקצה. געבט א משל ווי פירות, און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, איך האב שוין גערעדט פון פירות, זאג איך דיר אויך דמכסין פירות בכלים, רעד איך ווייטער פון פירות, אבער נישט ווייל איך מיין דווקא צו זאגן פירות, איך דערמאן דיר נאר דאס ווארט פירות ווייל מ'האט שוין אנהייב גערעדט פון פירות, אלזא לאמיר ווייטער רעדן דא פון פירות. און פון דעם זאגן דו ווילסט ברענגען א ראיה פון דעם וואס די משנה רעדט פון פירות, דאס איז נישט קיין ראיה, די משנה וואלט פונקט אזוי געקענט רעדן פון שטיינער אויכעט, נאר איידער די רישא מוז רעדן פון פירות, רעדט מען דא ווייטער שוין ווייטער פון פירות. זאגט די גמרא ווייטער, ווייסטו וואס, לאמיר ווייטער גיין די משנה. די משנה זאגט אונז תנן, וכן כדי יין, וכן כדי שמן. איך האב דא כדי יין, איך האב דא כדי שמן, קען איך נעמען א ליילעך, קען נעמען א כלי, איך קען זיי אויך גיין צודעקן, און עס זאל prevent ן זאל נישט קאלע ווערן פון דעם רעגן וואס רעגנט אריין אין מיין שטוב אריין. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, די כדי יין כדי שמן, פארוואס מוזטו אנכאפן כדי יין כדי שמן? יעצט קענסטו דאך ברענגען נאך א פאל, אז דו ווילסט מיר ברענגען נאך א מציאות, נאך א געדאנק וואס גייט, וואס ברענגסטו מיר אזא סארט פאל? וואלסט איך געדארפט ברענגען שטיינער א זאך וואס איז מוקצה, איך האב שוין פירות וואס איך ווייס זענען נישט מוקצה, יעצט ברענגסטו מיר כדי יין וואס זענען אויך נישט מוקצה, אויב זאגסטו מיר אז אפילו מוקצה וואלט די משנה אויך מסכים געווען, וואלסטו מיר געדארפט געבן עפעס א בעסערע משל ווי גיין רעדן פון כדי יין. נאר די פאקט וואס דו רעדסט טאקע יא נאר פון כדי יין, איז דאך א ראיה די משנה געהאלטן דווקא ביי א זאך וואס נישט מוקצה, אויף דעם זאג איך דיר האסט א היתר מעגסט עס גיין צודעקן, אבער א זאך וואס איז נישט וואס איז מוקצה האב איך נישט קיין היתר. און פון דעם טענה'ט די גמרא האסט דאך א ראיה קלארע ראיה פון די משנה צו רבי יצחק און א קשיא אויף עולא. אויף דעם ענטפערט די גמרא הכא במאי עסקינן בטיבלא. זאגט ער ניין ניין ניין, די משנה רעדט דא פון טבל, די כדי יין זענען נישט פשוט'ע כדי יין, זיי זענען מוקצה, דו ווייסט וואס זענען מוקצה? זיי זענען טבל, מען האט נאכנישט געגעבן קיין תרומות ומעשרות, קיינער קען דא נישט צוקומען דערצו, און וויבאלד קיינער קען דא נישט צוקומען דערצו, רעדט מען טאקע פון א פאל פון מוקצה, און דאס איז מיר טאקע די משנה מחדש. טענה'ט עולא, דו ווילסט מיר פרעגן, אה, איך וויל דיך אבער, איך וועל דיר מסביר זיין, מען רעדט דא טאקע פון א פאל פון מוקצה. פרעגסט מיר וואס רעדסט פון שטיינער? וואלסט מיר געפרעגט וואס רעדסט פון א צווייטע זאך פון מוקצה, אבער מען רעדט דא פון א זאך וואס איז מוקצה, און פון דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, איז דאס א ראיה, אדער על כל פנים נישט קיין אפפרעג צו מיך עולא, און קיין ראיה צו ברענגען צו רבי יצחק קענסטו אויך נישט ברענגען. זאגט ער, הכי נמי מסתברא, דא איך וועל ברענגען איך וועל זאגן אז ס'מוז זיין דא מען רעדט פון פון כדי יין וואס איז טבל. דאי סלקא דעתך כדי יין וכדי שמן דהיתרא, ווייל אויב ווילסטו מיר זאגן אז מען רעדט דא פון כדי יין אדער כדי שמן וואס זענען פשוט מותר, דאס הייסט, ס'איז נישט דא קיין שום איסור אין דעם נישט, אויב אזוי הא תנא ליה רישא פירות. פרעגט עולא צו רבי יצחק, ס'מוז זיין אזוי ווי איך זאג עולא, אז מ'רעדט דא פון כדי יין וואס זענען טבל זענען מוקצה, און די משנה קומט דא מחדש זיין עפעס. ווייל לפי דיך, רבי יצחק, דו זאגסט ניין מ'רעדט דא נישט פון מוקצה. איין מינוט. די משנה האט שוין געזאגט אז פירות קען איך גיין צודעקן. ברענגסט מיר נאך א משל, איך קען גיין צודעקן כדי יין. וועלכע חידוש האסטו מיר יעצט צוגעלייגט? דאס איז נישט מוקצה און דאס איז נישט מוקצה. נארמאל ווען די משנה לייגט מיר צו נאך א פאל, ליגט עפעס א חידוש אין דעם. טענה'ט עולא צו רבי יצחק, לפי דיך רבי יצחק, וואס פאר חידוש זאגט מיר די משנה? נאך א זאך מעג איך צודעקן? נאך א זאך וואס נישט מוקצה? דאס קען דאך נישט זיין. אלא מאי טענה'ט עולא, מען רעדט דא אוודאי פון א פאל וואס איז טבל, און דאס איז טאקע די חידוש פון די משנה, ס'איז טבל, ס'איז מוקצה, און נאך אלץ מעג איך עס גיין צודעקן. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, כדי יין וכדי שמן איצטריך ליה. זאלסטו וויסן רבי יצחק זאגט, איך רעד דווקא יא פון דעם. איי פרעגסט מיר וואס די חידוש איז? זאג איך דיר אזוי, סלקא דעתך אמינא, דו וואלטסט געהאט א צד צו זאגן להפסד מרובה חששו להפסד מועט לא חששו, ווען געב איך די היתר צו גיין דעקן, דאס איז דווקא ביי פירות, פירות, עס הייבט אן אריינצורעגן, איך דארף נישט האבן אסאך רעגן כדי צו קאלע מאכן מיינע פירות, מה שאין כן אין פעסער, וואס? טראפט אביסל וואסער אויף דעם? מוצאי שבת קענסט דיך מסדר זיין. פאר די פאר שעה וואס ס'טראפט אריין דא, עט נישט געשען קיין ריזיגע הפסד אז ס'טראפט דא אריין אויף די פעסער וויין אדער די פעסער אויל טראפט אביסל וואסער אויף דעם. וואלסטו געהאט די צד צו זאגן, אה, אזא פאל, הפסד מועט, מעג איך עס נישט גיין צודעקן. און אויף דעם קא משמע לן זאלסטו וויסן, זאגט רבי יצחק ניין, קומט מיר די משנה מחדש זיין, אפילו האסט נאר א שוואכערע פראבלעם דא, האסט נאר הפסד מועט, נאכאלץ דו האסט א הפסד, בין איך דיר מתיר דו מעגסט עס גיין צודעקן. אבער, ווילאנג ס'איז נישט מוקצה, די מינוט ס'איז מוקצה, דעמאלטס קענסטו גארנישט מאכן. זאגט די גמרא תנן, ווייסט וואס לאמיר נעמען נאך א פאל פון די משנה. נותנין כלי תחת הדלף בשבת, די משנה האט מיר געזאגט, ס'טראפט אריין אריין אין מיין שטוב, קען איך דא נעמען א bucket און איך גיי אויפכאפן דאס וואסער, דאס מעג איך טון. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, די וואסער וואס טראפט דא אריין, האט נישט קיין שום נוצן אויף דעם. א זאך וואס איך האב נישט קיין שום נוצן פון דעם אויף שבת, איז אוודאי מוקצה. פרעגט די גמרא זעהסטו דאך קלאר פון דא, די משנה זאגט מיר איך מעג גיין דא נעמען א כלי איך מעג דא אויפכאפן דעם רעגן, זעהסטו דאך א ראיה דא, איך האב א דבר מוקצה און איך מעג עס גיין אויפכאפן, דאס הייסט איך קען נעמען מיין כלי פאר אפילו פאר דבר פאר דבר מוקצה. אויב אזוי פרעגט די גמרא זעהסטו דאך א קלארע ראיה צו עולא און א קשיא צו רבי יצחק. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין. בדלף בדלף הראוי. דא רעדט מען נישט פון וואסער וואס איז מוקצה. וואסער וואס איז מוקצה איז לכולי עלמא אסור צו גיין אויפכאפן, ווייל איך בין מבטל כלי מהיכנו. כ'האב געהאט א כלי וואס איך האב געקענט נוצן גאנץ שבת, יעצט לייג איך עס אונטער וואסער וואס יעצט גייט אריינקומען אין דעם וואסער וואס איז מוקצה, מיין גאנצע כלי קען איך שוין מער נישט גיין נוצן, בין איך מבטל א כלי וואס איך האב געקענט נוצן גאנץ שבת, צו מער נישט קענען נוצן, וואס איז איסור פון מבטל כלי מהיכנו דאס האלט יעדער איינער ס'איז אסור. און פאר דעם מוז מען דא רעדן אין א פאל וואס די משנה רעדט די וואסער וואס פארט דא אריין אינעם כלי איז א קלער וואסער, איך קען עס נוצן געבן פאר די בהמות, איך קען זיך וואשן דערמיט, איך קען עפעס טון דערמיט. און אויף דעם זאלסטו וויסן, וויבאלד מען רעדט דא אין א פאל וואס איז קלער וואסער, איז דאס דאך נישט מוקצה, פאר דעם זאגט רבי יצחק, אה, נישט קיין קשיא אויף מיך, מען רעדט דא א זאך וואס איז נישט מוקצה, און פאר א זאך וואס איז נישט מוקצה אוודאי מעג איך אוועקלייגן א כלי דערפאר. און פאר דעם זאגט די גמרא, ווילסט מיר ברענגען א קשיא אויף רבי יצחק, ווילסט מיר ברענגען א קשיא אויף עולא, די גאנצע משנה קען איך פארשטיין סיי לפי עולא, סיי לפי רבי יצחק, יעדער איינער האט א וועג וואס ער קען מסביר זיין די גאנצע משנה. און אויב אזוי לכאורה דארף מען יעצט צוריק גיין און איבערלערנען די גאנצע משנה און פארשטיין יעדער איינער וויאזוי ער האט עס געלערנט. איז לאמיר אנהייבן פון גאנץ אנהייב פון די משנה. די ערשטע דין פון די משנה איז געווען משאילין פירות דרך אריבה ביום טוב אבל לא בשבת. קום איך דיר מחדש זיין זאלסטו וויסן אזוי. איך ווייס נארמאל איז דא א פראבלעם פון טירחא, אבער ווען ס'איז א טירחא מועטת אויף א פלאץ וואס ס'איז דא א הפסד, אויף יום טוב געב איך דיר אן היתר, שבת איז מער חמור'דיג שבת געב איך דיר נישט דעם היתר, יום טוב געב איך דיר אזא היתר זאלסטו וויסן אז טירחא, שוואכע טירחא, הפסד, די צוויי זאכן צוזאמען, מעגסטו דא גיין צאמקלויבן דיינע זאכן אדורכווארפן דורכן פענסטער, נישט דורך א פענסטער וואס ליגט אויבן, א פענסטער ליגט פלאך אויפן ערד. דאס איז די ערשטע דין פון די משנה. שפעטער קומט נאך א דין. די משנה זאגט מיר איך גיי עס אראפלייגן ומכסין פירות בכלים מפני הדלף. זאגט ער זאלסטו וויסן, דאס איז נאך א פאל, איך האב גערעדט פון א דאך, איין סארט, נאך א פאל וואס איך קען גיין מאכן און דאס הייסט נישט קיין טירחא, דאס מעג איך טון, איז ביי פירות מעג איך עס צודעקן. אבער אויף דעם איז שוין דא א חילוק צווישן רבי יצחק מיט עולא. רבי יצחק האט געזאגט, דאס איז נאר ביי פירות, נאר ביי א זאך וואס איז נישט מוקצה, קען איך נעמען מיין ליילעך דאס צו גיין צודעקן. מה שאין כן עולא האט געזאגט ניין, נישט דווקא ביי דעם. אבער ווייטער איך וויל דיר מחדש זיין אז דאס איז נאך א סארט פאל וואס אלס הפסד לאז איך דיר טון אזא זאך, כאטש וואס עפעס טירחא ליגט אין דעם, אבער ניין דאס איז נאך א סארט פאל וואס דו מעגסט טון. קומט די נעקסטע פאל, כדי יין כדי שמן. און אויף דעם זאגט מיר רבי יצחק זאלסטו וויסן, דא רעדט זיך אויך פון א פאל וואס איז נישט מוקצה. אבער די חידוש דא, לפי מיך רבי יצחק, זאגט ער אה די חידוש דא ליגט אפילו די הפסד ממש נאר א מינוט, א גאר א קליינע, ווייל סוף כל סוף ס'איז פעסער דא, ס'רעגנט אריין אביסל okay, ביז מוצאי שבת איז גארנישט ריכטיג געשען דא. יא ס'איז זיין עפעס א הפסד אבער נישט קיין ריזיגע הפסד, וואלט איך געמיינט אז איך קען נישט, זאגט רבי יצחק ניין, בין איך דיר מחדש זאלסטו וויסן, אפילו אין אזא פאל, אפילו ס'איז נאר א גאר א קליינע הפסד, נאכאלץ מעגסטו עס גיין מאכן. מה שאין כן עולא האט געהאלטן, ניין, נישט דאס איז די חידוש. די חידוש איז אפילו זיי זענען מוקצה, ווייל מען קען דא רעדן א פאל וואס זענען טבל, און פאר דעם אפילו זיי זענען מוקצה, מעג איך דא נעמען מיין זאך און איך מעג נוצן א וואכענדיגע זאך, א וואכענדיגע כלי, אויף צודעקן מיין מוקצה זאך. דאס הייסט איך בין נישט מבטל כלי מהיכנו, איך קען עס צוריק אראפנעמען. נאר צודעקן אויף צו גיין ראטעווען מיינע מוקצה'דיגע זאכן, דאס מעג איך אויך טון. און שפעטער האט מען די לעצטע פאל פון די משנה, אז אויף שבת קען איך גיין דא אויפכאפן, איז דא וויל איך דיר אויסלערנען נאך א דין, ווען איך האב דא א טירחא וואס לצורך שבת, מעגסטו גיין מאכן טירחא אויכעט אויף שבת. יעצט אוודאי לכולי עלמא רעדט מען נישט דא פון מוקצה, ווייל די מינוט וואס מוקצה וואסער פאלט דא אריין אין מיין כלי איז דאס מבטל כלי מהיכנו, אבער עס ליגט א נייע דין אין דעם, אז מוקצה, אז טירחא אויף שבת, במקום וואס איז לצורך שבת, אויף אזא זאך נישט דא געזאגט געווארן קיין איסור, און פאר דעם זאלסטו וויסן קענסטו דא קומען, און קענסטו אויסרייניגן, קענסטו אויפכאפן דיין פלאץ, און קענסטו אויפכאפן די וואסער, און די מינוט ס'איז ווייטער, ס'איז פול געווארן, קענסטו אוועקנעמען, קענסט ברענגען א נייע כלי, וויבאלד די גאנצע זאך איז דאך לצורך שבת, מעג איך דאס טון, און דאס איז יעצט קלאר אפגעלערנט די גאנצע משנה. אויף דעם זאגט די גמרא עס ווייטער, תא שמע. פורסין מחצלת על גבי לבנים בשבת. לאמיר דא פרעגן נאכאמאל עפעס א קשיא אויף רבי יצחק. דו רבי יצחק האסט געהאלטן די שיטה, איך קען נישט נוצן א כלי אויף צוצודעקן א מוקצה'דיגע זאך, מיין כלי ווערט נישט מוקצה, נאר נוצן א כלי פאר א מוקצה זאך מעג איך נישט טון. אבער איין מינוט, אונז האבן דאך געלערנט, פורסין מחצלת על גבי לבנים, כ'קען נעמען א mat, כ'קען עס אויסלייגן העכער לבנים, bricks, כ'קען עס מאכן אויף שבת. די bricks, די גמרא האט פארשטאנען, וואס מ'האט יעצט געענדיגט בויען, און אויב אזוי קען איך נוצן די לבנים? ניין, ס'איז אין די מוקצה. נאך אלץ מעג איך נעמען מיין מחצלת און מעג עס צודעקן. נו, זעסטו דאך פון דארטן אפילו ס'איז א דבר מוקצה, קען איך נוצן מיין אייגענע כלי דאס צוצודעקן. זאגט די גמרא ניין, דאייתא מבניני דחזו למיזגא עלייהו, דא רעדט מען טאקע פון שטיינער, אבער די שטיינער האלט מען שוין נאכן בויען, און פאר דעם נאכן בויען גייט עס קיינער נישט נוצן, אויף וואס מען נוצט עס יא אויף צו זיצן אויף דעם, קומט אויס רעדט מען דא א פאל וואס איז נישט מוקצה, פאר דעם זאגט רבי יצחק אה, מען רעדט שוין פון מוקצה געזונטהייט קענסט עס גיין צודעקן. פרעגט די גמרא נאך א קשיא, לאמיר דא ברענגען נאך א ברייתא, תא שמע, פורסין מחצלת על גבי אבנים בשבת, גמרא ווייטער פארשטאנען, מ'רעדט דא פון שטיינער, אה, בויען שטיינער, און איך קען דא נעמען א מחצלת, קען עס צודעקן, זעהסט דאך א קשיא רבי יצחק, איך קען נוצן מחצלת וואס איז נישט מוקצה אויף א דבר מוקצה. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, באבנים מקוזלות, דחזינן, דחזין לבית הכסא. זיי האבן געהאט אזעלכע שטיינער וואס זיי האבן גענוצט נאכדעם וואס זיי זענען געגאנגען פון בית הכסא זיך אויסצורייניגן, איז פון די שטיינער רעדט מען דא. אה, דו מיינסט אז מ'רעדט פון שטיינער פון בויען? אהא, אוודאי נישט, דאס איז מוקצה. דא רעדט פון שטיינער זענען נישט מוקצה, און דאס מעג איך גיין צודעקן. ווייטער זאגט רבי יצחק, האב איך נישט קיין פראבלעם דא פון מוקצה, און אויב אזוי איז נישט דא קיין שום היתר ווען איך האב דא א פאל פון מוקצה. זאגט די גמרא תא שמע לאמיר דיר פרעגן נאך א קשיא פון רבי יצחק, פורסין מחצלת על גבי כוורת דבורים בשבת, כ'האב דא א beehive, אלע בינען וואוינען צוזאמען, זיי מאכן האניג דארטן, יעצט דארף איך גיין אויסשפרייטן עפעס א מחצלת, א mat דארף איך דא גיין אויסשפרייטן העכער דעם, בחמה מפני חמה. די גמרא פארשטאנען בחמה די זומער, וועגן די זון, ובגשמים די ווינטער מפני הגשמים, ובלבד שלא יתכוין לצוד. דו גייסט זיך פארט צודעקן, בעצם קומט דאך אויס אז דו פאנגסט דא דיינע בימער, ביי דיינע בינען אינעווייניג, אויף דעם בין איך מחדש, קענסט עס טון, ווילאנג דיין כוונה איז נישט דא צו גיין כאפן דיינע בינען, מעגסטו דאס גיין טון. אויף דעם פרעגט די גמרא, די כוורת דבורים, די גאנצע beehive, דו האסט גארנישט קיין שייכות צו דעם, איז דאס אוודאי מוקצה, און נאך אלץ קען איך דאס גיין טון. און אויב אזוי פרעגט די גמרא זעסטו דאך דא, איך מעג נוצן אזא סארט זאך פאר מיין דבר מוקצה. און אויב אזוי וואס שרייסטו מיר רבי יצחק ניין איך קען עס נישט טון, איך זע דאך קלאר מען קען עס יא טון. און אויף דעם ענטפערט די גמרא התם נמי דאיכא דבש, אה ניין דארטן רעדט מען אז ער קומט protect ן דעם אינעווייניג די האניג וואס ליגט אינעווייניג, אה די האניג, ער איז דאך נישט מוקצה, און אויב אזוי קומט אויס ווייטער נוץ איך מיין מחצלת פאר א דבר וואס איז נישט מוקצה. אמר ליה רב עוקבא אמר ליה רב עוקבא ממישן לרב אשי, הא תינח בימות החמה. okay, די זומער קען איך פארשטיין, נעמסט א מחצלת, קומסטו צודעקן נישט דיינע בינען, נישט דיין hive, דו ווילסט האבן די האניג אינעווייניג, פיין, אין די זומער דא האניג, פארשטיי איך זייער גוט וואס דו טוסט דא, דאיכא דבש. זומער דא האניג, פארשטיי איך, okay, נוץ איך טאקע מיין מחצלת נישט פאר דבר מוקצה. אבער בימות הגשמים מאי איכא למימר, אין די ווינטער איז נישט דא קיין האניג, און נאך אלס די משנה מאכט נישט קיין חילוק, און די משנה זאגט אפילו אין די ווינטער קען איך עס גיין מאכן. איין מינוט, וואס גייסטו דא protect ן? דיינע בינען, די גאנצע beehive, אבער דאס איז דאך מוקצה. זע איך אז איך מעג נוצן מיין כלי פאר דבר מוקצה, און אויב אזוי קען איך דאך ווייטער פרעגן אויף רבי יצחק. זאגט די גמרא לא נצרכה אלא לאותן שתי חלות. זאגט ער ניין ניין ניין, אין די ווינטער אויכעט, ווי מיינסטו לעבן די בינען? ס'איז דאך ווינטער. נאר וואס, מ'לאזט אינעווייניג אזעלכע צוויי bee combs, הייסט פון דארטן נאשן זיי ארויס די גאנצע צייט, דאס איז זייער עסן דורכן גאנצן ווינטער. האסטו אינעווייניג דארטן ווייטער האניג, און דאס וויל איך קומען protect ן. פרעגט די גמרא יא, זייער שיין, אבער אותן שתי חלות מוקצות הן. די צוויי חלות איז נישט געמאכט פאר דיך צו נעמען האניג, דאס איז געמאכט פאר די בינען, ס'איז זייער עסן, איז דאס דאך מוקצה פאר דיך. איז ווייטער, קום איך דא דא protect ן א זאך וואס איז מוקצה, און איך זע אז איך מעג, אויב אזוי איז דאס נישט קיין קשיא פאר רבי יצחק. זאגט די גמרא במאי עסקינן שחשב עליהם, ניין דער מענטש האט געטראכט, די bee comb איז דאס נישט נאר פאר זיי, פאר מיך אויך ווען איך וויל עס האבן, אדער זיי וועלן עס עסן איך וועל עס האבן אבער עס מיך עס מכין געווען פאר די מענטש אויכעט. דאס הייסט וויבאלד איך האב עס מכין געווען פאר די מענטש אויכעט, איז דאס נישט מוקצה, קען איך קומען מיט מחצלת קען איך גיין צודעקן. זאגט די גמרא okay, דאס הייסט אבער אבל לא חשב עליהם מאי, וואלסטו אבער נישט געהאט אינזין אז די צוויי חלות ווילסטו האלטן פאר דיך אויכעט און נישט נאר פאר די בינען, וואלט איך נישט געמעגט גיין צודעקן. וואלסטו מיר געזאגט אסור. פרעג איך דיר איין מינוט, אדתני בלבד שלא יתכוין לצוד. די ברייתא, די משנה זאגט מיר דאך דארט, די ברייתא זאגט מיר דאך דארטן, געב אכטונג ווי אזוי דו מאכסט עס, דיין כוונה זאל נישט זיין כדי צו כאפן. דאס הייסט, איך געב דיך א היתר, אבער אין דעם היתר לייג איך דיר אריין א warning. רבי איד, געב אכטונג דו זאלסט נישט פרובירן דא צו כאפן. פרעג איך דיר איין מינוט, אויב זאגסטו מיר דא אז ס'איז דא א חילוק אין די חלות צו איך מעג עס יא צודעקן צו נישט צודעקן, ווייל ס'ווענדט זיך, אויב אזוי פרעג איך דיר ליפלוג וליתני בהדיה. וואס קומסטו מיר געבן א warning וואס מיין מחשבה איז, צו איך וויל יא כאפן איך וויל נישט כאפן, צו איך מעג עס מאכן צו נישט, וואלסט קענען זאגן אסאך מער detailed. פאר דו קומסט אן בכלל צו דעם חלק וואס מיין מחשבה איז וואלסטו געדארפט זאגן במה דברים אמורים שחשב עליהם. ווען מעגסטו גיין צודעקן? ווען מעגסטו עס איינכאפן? ווען מעגסטו עס צודעקן? דאס איז נאר דו ווייסט די צוויי חלות אין די ווינטער וואס ליגן דארט און דו האסט אויך אינזין געהאט אז דו גייסט אויך האבן הנאה דערפון, זענען זיי נישט מוקצה. אבל לא חשב עליהם אסור. אבער אויב האסטו נישט געטראכט פון זיי, איז דאס אסור. און וואס דארפסטו צוגיין צו א ווייטערע step, האסטו יא מחשבה צו כאפן נישט, פארדעם איז דא נאך א אנדערע פראבלעם. אז דו מוזט טראכטן אז דא אינעווייניג ליגט א comb, און די comb ווילסטו האבן פאר זיך אויכעט. אבער היות דו זעסט דאך אז די ברייתא מאכט נישט אזא חילוק, די ברייתא גייט גלייך יא געכאפט נישט געכאפט, הייסט די ברייתא האט נישט געמאכט דעם חשבון צו איז עס יא פאר מיך איז דאס נישט פאר מיך, דאס יא מוקצה דאס נישט מוקצה. זעסט די ברייתא האט נישט גאר קיין פראבלעם מיט מוקצה. און אויב אזוי לכאורה רבי יצחק ביסטו דאך ווייטער אפגעפרעגט. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין הכי קאמר, אף על פי שחשב עליהם, דא רעדט מען אוודאי מוז האבן געטראכט פאר דעם. און די משנה לייגט מען צו, נאכדעם וואס דו האסט טאקע שוין געטראכט פון דעם, דו האסט געטראכט אוי איך וועל אויך האבן הנאה פון דעם, אויב אזוי האב איך נישט קיין פראבלעם פון מוקצה, מיינסט יעצט קענסטו גיין צודעקן? אויף דעם ווארנט ער אן, ובלבד שלא יתכוין לצוד, יעצט מוזטו אבער נאך אכטונג געבן נאך אלץ, מאך זיכער דו פרובירסט נישט דא צו כאפן. און פאר דעם לכאו' דאס יעצט פארענטפערט. נאר פרעגט די גמרא אזוי, במאי אוקימתא? פיין. so קומט אויס, שטייען מיר דא אזוי. דער מענטש קען צודעקן. פארוואס קען ער עס צודעקן? ווייל מען רעדט דא די צוויי אין די ווינטער, על כל פנים, די זומער נישט קיין פראבלעם ווייל ער האט די דבש אינעווייניג. אין די ווינטער וואס איך האב א פראבלעם, זאג איך ניין, די צוויי חלות וואס ליגן אינעווייניג האט אינזין געהאט סיי פאר די בינען סיי פאר זיך. און יעצט קום איך צודעקן. יעצט הגם איך דעק צו, נישט קיין פראבלעם, ווילאנג דיין מחשבה איז נישט. אויף צו כאפן. פרעגט די גמרא במאי אוקימתא ווי וועמען קלאפט דאס כרבי יהודה דאית ליה מוקצה? די גאנצע פראבלעם זעה איך די גאנצע ברייתא די וועג מיר קומסט דא פארענטפערן איז אלעס ווי רבי יהודה וואס האלט פון מוקצה. ווייל ווען נישט איך גיי ווי רבי יהודה, לאמיר זאגן, לאמיר צוריק אנהייבן די גאנצע זאך און גיין לפי רבי שמעון. לכאו' וואלט געווען א פשוט'ן תירוץ. איך זעה דארט אין די ברייתא אז איך מעג כאפן דעם beehive. עסט מיר פרעגן איין מינוט איז דאך מוקצה. יא, וואלט איך געזאגט יא, די ברייתא האלט נישט פון מוקצה, האלט ווי רבי שמעון, און פאר דעם טאקע, איך האלט יא, ער האלט נישט, און פאר, בכלל נישט קיין קשיא. און פארוואס מ'איז געגאנגען אזוי ווייט צו זאגן ניין, ס'איז טאקע דא א פראבלעם פון מוקצה, נאר איך האב געטראכט פון דעם, הייסט ווייל דו ווילסט גיין מיט די כיוון, דו ווילסט גיין אויפן אויפן וועג צו זאגן די מהלך די ברייתא גייט אויך ווי רבי יהודה. אויב אזוי אימא סיפא, לאמיר יעצט פארשטיין דעם סיפא. ובלבד שלא יתכוין לצוד, די ברייתא זאגט דאך, אבער דיין כוונה מוז אכטונג געבן דו זאלסט נישט גיין כאפן. הגם דו כאפסט, אבער דיין כוונה קען נישט זיין צו גיין כאפן. יעצט אויסער ווי וועם גייט עס לרבי שמעון? דאמר דבר שאין מתכוין מותר. דאס גייט דאך נאר לפי רבי שמעון וואס האט געהאלטן אז דבר שאין מתכוין איז מותר. דאס פארשטיי איך נישט. פון איין זייט זאגסטו מיר די גאנצע ברייתא רבי יהודה, ס'איז דא מוקצה, נאר איך האב א וועג וואס איז נישט מוקצה. פון די אנדערע זייט זאגסטו איך מעג כאפן הגם דו כאפסט, אבער ניין דו מעגסט כאפן ווייל דו האסט נישט קיין כוונה, אבער דאס גייט נאר לפי רבי שמעון. איז רבי יהודה רבי שמעון וואס טוט זיך דא? אויף דעם זאגט די גמרא ותסברא דרבי שמעון וואס וועסט מיר זאגן ס'איז רבי שמעון, והא אביי ורבא דאמרי תרוייהו מודה רבי שמעון בפסיק רישא ולא ימות. דאס גייט נישט ווי רבי שמעון. ווייל רבי שמעון האט אויך אמאל א פראבלעם דערמיט. ווען עס זאגט רבי שמעון אז דא א היתר, דאס איז דווקא א דבר שלא מתכוין, און ס'איז געשען, אבער א זאך וואס דו ווייסט גייט געשען, רבי שמעון איז אויך נישט מתיר אויף דעם. און אויב אזוי יעצט בין איך סתם, ווי וועם גייט עס דא, וואס טוט זיך דא? און פאר דעם זאגט די גמרא לעולם כולה רבי יהודה, לעולם די גאנצע ברייתא אלעס איז רבי יהודה. והכא במאי עסקינן, דאית ביה קבעי. ס'איז דא א פענסטערל וואס די בינען קענען ארויספליען פון דארטן. דאס הייסט, ווען איך ווארף דא אריבער מיין ליילעך, ווען איך גיי עס דא כאפן, כאפ איך באמת נישט אינגאנצן, ווייל ס'איז דא א פענסטער וואס זיי קענען נאכאלץ ארויסגיין פון דארטן. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, דאס הייסט נישט געהעריג געכאפט. און פאר דעם זאג איך דיר אזוי, ולא תימא לרבי יהודה בלבד שלא יתכוין לצוד, אלא זאלסטו וויסן, אלא אימא בלבד שלא יעשנה מצודה. דאס הייסט, באמת איז אלעס רבי יהודה, איך האב א פראבלעם מיט מוקצה, נאר גראדע האב איך געטראפן א וועג וואס נישט דא קיין מוקצה, ווייל איך האב געהאט כוונה אויף דעם. אבער טאקע די משנה זאגט מיר נישט יעצט ובלבד שלא יתכוין לצוד, די לעצטע warning איז, זאלסט נישט גיין כאפן ווייל דו כאפסט דאך. נאר וואס מיינט ער צו זאגן, אלא אימא דארפסט, וואס די משנה ווארנט אן איז, ובלבד שלא יעשנה מצודה, ווען דו מאכסט דא צו, ווען דו לייגסט איבער דיין ליילעך, וויל איך דיר געבן די final warning, מאך זיך די פענסטער וואס די בינען קענען נאך ארויסקומען פון דארטן, דאס זאל נישט זיין פארמאכט, ווייל אויב גייסטו דאס פארמאכן, יעצט האסטו געמאכט צידה האסטו עובר געווען איסור דאורייתא. און פאר דעם זאגט ער לעולם אלעס איז דער רבי יהודה. איז טאקע דא א פראבלעם פון מוקצה, האסט געטראפן א וועג ארויס פון מוקצה, און דו מעגסט כאפן, ווייל ס'איז דא א פענסטער, אבער געב אכטונג, ובלבד שלא יעשנה מצודה זאלסטו נישט האבן צוגעדעקט דעם פענסטער דעמאלטס האסטו טאקע געמאכט צידה. פרעגט די גמרא פשיטא, וואס גרויסע warning? יא איך בין עובר דאורייתא, אוודאי קען איך עס נישט טון, דאס איז פשוט, דארפסט מיר קומען אנווארנען דאס? אויף דעם זאגט די גמרא מהו דתימא במינו ניצוד אסור שלא במינו ניצוד מותר, קמשמע לן. זאגט ער יא ווייל ס'ליגט דא א חידוש אינעווייניג. בינען איז נישט א זאך נארמאל וואס איך גיי כאפן. דאס איז נישט קיין מין א סארט וואס מען כאפט. וואלטסטו געהאט א הוה אמינא צו זאגן ווען איז דא א פראבלעם פון צידה? דאס איז ביי א חיה וואס איך כאפ נארמאל. א צבי. אים כאפ איך נארמאל. פארדעם דארפסטו מיר גיין ווארנען דארטן. אבער דא, בעצם וואלטסטו געמיינט, דא בכלל נישט דא קיין צידה אויף דעם. אז ביי צבי פעלט נישט אויס קיין warning. אבער דא, וואלסטו געהאט א הוה אמינא צו זאגן, ס'איז בכלל נישט דא קיין איסור פון צידה. צידה איז נאר געזאגט געווארן ווען איך טאקע דעם מין כאפט מען. אבער אין א פאל וואס מען כאפט נישט דעם מין איז בכלל נישט דא קיין פראבלעם פון צידה. און אויף דעם קא משמע לן זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן, מיין נישט דאס, צידה איז אייביג דא און אפילו אין אזא פאל איז דא א פראבלעם פון צידה, פאר דעם מאך זיכער אז די פענסטערל וואס איז דא אפן דארטן, גיי עס נישט פארמאכן. רב אשי אמר רב אשי קומט מיט א צווייטן תירוץ, ער זאגט די גאנצע אהין און צוריק איז פשוט base ווייל מ'האט געמאכט איין הנחה, זאגט ער מי קתני בימות החמה ובימות הגשמים, דו האסט מיר געפרעגט, אין די זומער פארשטיי איך איז דא האניג, אין די ווינטער איז דאך נישט דא קיין האניג, האב איך געדארפט צוקומען צו א גאנצע חשבון. זאגט רב אשי, די חשבון, דארפסט נישט צוקומען צו דעם חשבון. די משנה זאגט נישט אז ס'איז געווען אין די ווינטער ס'איז געווען אין די זומער, די משנה זאגט מיר בחמה מפני החמה, אין די זון וועגן די זון, ובגשמים אין די רעגן מפני הגשמים וועגן דעם רעגן. קתני, דאס איז די לשון פון די ברייתא, און פון דעם טייטשט ער זייער פשוט, ביומי ניסן וביומי תשרי. דא רעדט מען אין ניסן אדער אין תשרי, ואיכא חמה ואיכא גשמים, וואס מאכט זיך ביידעס, ואיכא דבש, אמאל דא רעגן, אמאל דא זון, און ס'איז דא האניג אויכעט, און פאר דעם איז זייער גוט. פרעגסט מיר א ברייתא, איז שווער אויף רבי יצחק? וואס איז שווער? ס'איז דא האניג דארטן. אה, אין די ווינטער? מען רעדט נישט דא פון ווינטער. תשרי רעגנט עס. זומער? יא, רעדט פון ניסן. און פאר דעם זאג איך דיר, די גאנצע קשיא הייבט זיך נישט אן, ס'איז נישט דא קיין פראבלעם פון מוקצה דארטן ווייל מען רעדט טאקע ס'איז דא האניג, ווען איז דא האניג און ס'איז דא רעגן? תשרי. און פאר דעם ווען ער דערמאנט ווען ער דערמאנט דארטן ווי די משנה האט אונז געזאגט, די ברייתא האט אונז געזאגט, בחמה מיינט נישט בימות החמה אין די זומער, ווען ס'שטייט בגשמים מיינט נישט אין די ווינטער, פשוט ווען ס'רעגנט אדער ווען ס'איז זון, און פאר דעם די גאנצע זאך נישט קיין קשיא נישט, אלעס רעדט זיך טאקע פון א פאל וואס נישט דא קיין מוקצה, און אויף דעם זאגסטו טאקע, ס'איז נישט דא קיין פראבלעם פון מוקצה, געזונטהייט קענסט עס גיין צודעקן, און ס'שטימט זייער גוט לפי רבי יצחק אויך.